Цӕгат Ирыстоны сбӕрӕг сты ирон ӕвзагыл фыст хуыздӕр журналистон куыстыты хатдзӕгтӕ. Национ музейы кадджын уавӕры уӕлахиздзаутӕ кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ айстой хицауады сӕрдары къухтӕй. Хуыздӕрты хсӕн нӕ телекомпанийы уацхӕссӕг Мӕхъиты Иннӕ дӕр. Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй абон мадӕлон ӕвзагыл журналистикӕйы райрӕзтӕн арӕзт цӕуынц аккаг уавӕртӕ. Сегодня в нашей республике создаются все условия для развития осетинской журналистики. Мы видим материалы на родном языке в средствах массовой информации, смотрим программы на телеканалах республики. Отличной базой станет и студия кинохроники. Вы знаете, что принято решение о ее возврате в собственность республики. Безусловно, нужно наращивать меры по стимулированию работников отрасли и по возвращению молодых журналистов. Успехов вам и всего самого доброго! Документалон киноныв у ирӕтты тыххӕй, Турчы чи цӕры, ахӕм ирӕтты тыххӕй. Ӕртӕккӕ нӕ бон у зӕгъын, ирон ӕвзаг хорз уавӕр нӕу, фӕлӕ мӕхӕдӕг ӕй федтон, мӕхӕдӕг ӕй фехъуыстон, ирон ӕвзаг алкӕцы зӕххы къорийы хайыл ис ӕмӕ Турчы дӕр ирӕттӕ дзӕбӕхыл дзурынц, уый тыххӕй мӕхӕдӕг ӕй фехъуыстон. Тынг ӕхсызгон мын у, ацы преми кӕй райстон. Мӕн фӕнды зӕгъын бузныг махуыры комитетӕн, ахӕм мадзал кӕй сӕххӕст кодтой. Ӕмӕ стыр бузныг мӕн фӕнды зӕгъын Дзабиты Эльбрусӕн, Хъӕрджынты Иринӕйӕн ӕмӕ Баскаты Оляйӕн. Уый тыххӕй ӕмӕ уыдоны фӕрцы скодтам ацы документалон киноныв.